Belai hambai, jeng tini hai na hai, tini Borkathal oncol ni bisingo kelaijak, Purbonuagao edisi village ni andaro, jeng lai tangjak salok ni hai na hai mairong bak ni bagai jeng tini kelaijak, jeng o mairong bak mungno leirawi tabuk na bak nai, tini lockdown ungui tongmani jarawo, kam kas kri ung tongmani jarawo, belai kelai jeng crisis অবস্থা tongoi tongo aban bagai jeng party IPF tini ungui kereng jagawo specially tini simnani amtayo jeng baglai tongo tini bo obak mong bagnai besok tong tini koi poribar na tong 18 poribar 18 poribar na ward kaisen ise bagnai tini 18 poribar o 18 poribar ni bag mong jeng tabung na tengnai tai nai tongje khadani tapte bohuk sono kobokna ni mosungo obo hai bag mong tini sungsar ganang gino satara nang tongmani jarawo narok bag jabaidi collection khalai bag jabaidi NGO সংস্থাং থং ব্যক্তিগত অংথং পার্টি নেঙ্গি অংথং তিনি দফারক ন obo hai chamung namung ria koi তিনি langmana mathang narknan bagai o initiative jotno najabaidi hnai haina hai pabo pungya pharo